A lawm gel pen kim mahmah, amah lam cingin hong gensak in a, tampi tak zo khin uh. Tuni kei kong gen ding zong ding in a, U Zen in hong gen kha. Bawng in, nupi bel amah bang kaih takte hi sa takpi mah hi, numei bel phat mahmah hi. Numei bel om ngiungeu lo takpi hi ci numei bel ka phat masa hi. A tuni ka gen mah numeite pen a sa niam hi cih bang hi lo. Thupi lo hang numeite tungah pasalte om lai hi ci bang ka hi lo. Amen. Numeite pen thupi lo a. Gen zaw lo mate, ang zaw lo tungah pasal om lai. I ngawng tungah om lai ta guai. Ngawng tungah lu. I lu pen lai sang dong kua ce a. Numeite lutang pasal hi ci maw ai takte. Numeite pil mahmah le bel pasalte uk di lai lai ne maw. E lungdam. Te pasal kia om zo lo ciang maw sang nau pen. A pasalte maw hi hi tua kisuang tua maw. Pasian bawl dan ai tua. Pasian a bawl tungah pen numei na bawl lo in pasal kia na bawl in. A pasal kia a lung na kim lo maw ai takte. Pasian man ngaihsun kik in hi pen khat ka bawlsak lo tham ahi ci. Pasian bawlsak kik ahi. Tua in pasalte pen nong mawhsak ua le Pasian a mawhsak in a Pasian thu khen kha ding hi. Ina, hun kei kidin nang gen ngei. Ina la siang nong kisim pian ci a leng khat a neu 26. Vantung meeting pi ta se nei. Vantungah meeting committee pi khat om ai ve tua tengah. Kua teng om hiam cih leh Pa om in, Tapa om in, Kha Siangtho om. Tua teng pen committee tu uh hi ci. Tua tak a Lucifer zong ut hi ci, a hang tua Lucifer pen amau deih lo ai ven nang kihel ken. Hih committee pen thupi mahmah, nang kihel hi na ci hi ci. Nang kitan ke ci uh. Tua tak a committee pen bang hiam cih leh, pawlpi video kizaih hi ci khong hi mawngmawng lo ve. A dan kibawl na ding bang hi se. In ei lim ei mel suan in mihing bawl ni na kici un, tua lai a, a mihing ding pen Eva hi lo in a, Adam. Hi se. Amen. Tua ciang a, vantung a Pasian geelna pen numei bawl ding pen meeting ma tan sung tuni dong om lo. Pasian in a Adam bawl in a kikum uh in a, na na bawl a, tua maw, tua. Tua vantung a meeting a bo lam na na pen Adam pen om khan um. Tua khit tak ciangin a, Piancil a lian 2 neu 28na. Adam pen amah kia a om ding hoih lo. Om hoih lo takpi in tua pen. Ei khong hi leng i naute khong a kia om, i na hong kap kia le zong khat veve awl mawh lo thei le le na u le kap aw. Ci thei le le maw. Adam amah kia a om takte Pasian a lungnuam zo, nuam lo zo hi guai. No. Pasian lungsim sukha zo hi ei kia i om mawk Pasian. Pasian a lungnuam lo zo mawk ai ei kia i om mawk. Pasian numei kia om zenzen hang lo Pasian thawk kha khol lo. Pasalte bel Pasian na vei mah vei. Ka kitak ciangin a nihna, Korinth ah Paul in na gen mahmah in a, pasal hangah numei kibawl ci mawk ai. Tua hin pasal om kei bang in numei te bel koi lai ah tua kha lo ding maw. Tuni hian hong tut niam ngam nau pen pasal te hang. Ka kitak ciangin a, Adam na ku pana pat numei kibawl hi se nang hi na. Neu mahmah na ku te hi cia hong kha. Numei pen neu nge la pasal pen hi cia hong kei bang neu lam ci le. A bawl hi tan tan hong pha ngeu ngau hi na. Adam bang pi kua hong ci lo ya. Tua pana numei khat kibawl bek a hi maw. Tua in a khai dan nga sin la cin pasal bawl dan le numei neu dan. Tua lung i mit khan bawl leng. Tua hi na. Adam panin a nak uh a kidawh khiat hangin Adam pen a kisapna om tuan lo, a tuan kisam tuan na thaw kisam cih om se lo in a, a nei bang lele. Ang i khut khong kila lak kia sak lo, khut nei lo a om ding maw, poi mahmah le. Adam nak uh panin Eva a kidawh khiat hangin Adam pen a poina om lo, sukha zo lo en lo in maw. Lo lo le la, pasal te a ngei a om le lo, nuamsa hi le lo. Ka khat a poina khat om sang. Kei bawng ta khat. Pasian in a numei pen khuh tawh na bawl sese pen poisa mahmah kei pen. Ina ngawng a cih mah, ngawng ahih nau pen amau a kisial hang kei bang ka muh dan pen. Hoih lo sa lo ka hi ngawng ahi pen maw. A pasal te a hei gawp gawp pawl hi na. Hoih lo lo hi. Tua ciang a pasal in a zi thu a mang ngaungau i cihte pen ngawng a kihei dan a kihei thu bawl a kihei lo mah lo. Tua in guh a kibawl pen numei pen guh hi mawk gim gam oi ciang a khauh bawl tu numei pen a lel kitam mahmah hi. Numei kihta khinkhian, numei lel khinkhian hong kitam ahi. Tua pen guh ahih man hi te zen ahi. Hi mawk oi ciang guhte theihsa khawngte na kibawl le, theihsa khawngte na kibawl le pen nip le ding a. Ngawng hi hong cih dan lam te ngawng khol lo kha le. Guh ahih man a kua ngawngte hi hong pasal den a thung mang hi a ci ci na kisial. A taktak hoih lo zaw lai. Sia Khup dong dan le a kigimna mah tua. Sia Khup na hi na. Tua khit tak ciangin ah, a gen bang nei, an nung pen in ah, Pasian in mawhna a bawl uh takteh Adam sam lo in ah, Eva sam. In ah, ka omna uh a ci in ah, Adam a kei tete, a hoih lai zong Adam a it in ah, a siat tak ciang a zong Adam koi omna hiam mah ci ngaungau in ah, Eva koi omna hiam ci lo in, tua bel a ukna tung le uk lai mai tam thei kha. Adam koi omna hiam ci in Adam mah kan balbal in ah mah, amah lungsim in ah, a nop lo lo pa, a nop lo sak lo pa ci a maw. Tua ciang Adam mah kan in ah, Adam a pai takteh Eva in a nung a zui kuankuan pan in. Tua ciang numei bel a nung zui dan hi lo. Masa masa hi thei. In, tua khit tak ciang mawhna hong bawl takteh, mawhna thaman hong kisut suk in ah, Piancil lian 3 sungah. Numei pen Pasian ta in nang na pasal thu mang lo na hih takteh, tuni a kipan pasal pen nang tungah a sui ahi hi. Ci se ve, nang ong hi ci lo hi mate, na sim lo cin. Tua hi na, numeite bang a takin a pil zongin mate, kamsang luang a pil mahmah ci ni. A pil phial zongin a pasal muang tuan lo hi maw. Yang len kumpi zong a pil mahmah phial zongin a amah lian a kisa zongin a, leitung tang thu hi ta leh, Pasian thu hi ta leh, pasal sang lian zong hi lo hi. Tua hi na, numei bang a takin a pil a van a holh zong pasalte tua dong om lai hi cih pen tuni ka thukupna hi.